Ini dia deretan burung. Burung yang memiliki suara yang khas. Burung pertama ialah white bellbird. Adalah burung yang terkenal dengan suara panggilannya yang sangat keras. Yang kedua ada burung cassowary. Burung berbahaya yang jika merasa terancam bisa membunuh manusia atau hewan lainnya. Yang ketiga ada burung loon. Ia adalah burung air yang dikenal karena kemampuannya menyelam dan suara khasnya yang misterius. Yang terakhir burung shoebill stork, burung yang suaranya menyerupai suara tembakan. Jadi burung mana yang menurut kamu paling khas? Comment dan subscribe ya.